kaisa kotor dermungni yakni yokha kaisa nukhung onok ni sakhaono bedek bethai belai hom khe tongmani abo wngkha 150 bosor Thaichukphang Bura miyani nokbaro Baiyui kwlaikha o Thaichukphang bisi brum no kamini lokorok Thaichukni jora phaikhe nini ani hinlayawi khagui chalaimani taile masa kwlaikha o kamini lokorok kha sajaklaijak jottono koktuma Makuni Apara Purba Chandpur VC village Hejamara art block ni bisingo nai naibedi tinini mo mangplino